Tua kong thugen ding pen kia pen theology zong tam khol lo ding a, ahi zongin ah i Khristian nuntakna a kisam ahi, an banga i nek det kei ding ahi, Topa kammal Lai Siangtho, Khristian i hihna, Khristian in bang ahi hiam, koici nuntak ding cih tawh tu-in ah tawmvei kikum khawm suk nuam le tha kipia nuam hi hang. Khristian i cih bang hiam? Khristian cih pen thu um mite cihna hi a, i thu up pa pen kua hiam cih leh vantung leitung tuipi tuitate a bawl a, a vanglian Pasian in, Pasian khempeuhte Pasian, kumpite kumpi, tote Topa hi a, tua bek tham lo in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna tawh a kidim i biak Pasian, Jehovah Jireh Pasian a nei i hih manin ah mi hampha mahmah, i Khristian nuntakna sungah mi hampha mahmah i hihna lam hong kilangsak hi. Tua hi ciangin ah nang le kei mi hampha i hih mahmahna thu tuni-in ah hong kilangkhia thei hi. Nambat nihna ah Khristian cih hong piankhiatna. Thuciam Lui sungah bel Noah te, Abraham te ahi zongin ah, Isaac te, Jacob te, Joseph te ahi zongin ah, David te ahi zongin ah, a tuamtuam Pasian mizat Elijah te ahi zongin ah, Pasian i a zat mahmahte upna tawh Pasian tawh na kimu a, ahi zongin ah tua hun ah Khristian ci-in na na kiphawk ngai lo hi. Khristian hong piankhiatna mun ahih leh Jesu hong sih khit, Paul le Barnabas in ah Antioch khua ah lungdamna thu a genna uh ah thu um lo mite in ah Khristian ci-a hong na phuahsak uh hi a, tua pen koi mun ah kimu thei hiam cih leh Sawltak a lian 11 a neu 26 sina ah kimukhia thei hi. Nambat thumna ah bang hanga Khristian kici? Tua hun lai-in ah singtungah a kikhai mi peuhmah samsiatna ngah bek tham lo, a cizekhuai mahmah, a kinengniam mahmahte hi a, tua netniamna samsiatna khempeuh Jesu in singkhuam tungah mulkimhuai takin hong thuaksak ahih manin Jesu nungzuite zahpihna le neu-etna tawh thu um lo, Pasian thei lo mite in ah Khristian ci-a samsiatna min tawh zahpihna tawh hong na phuah uh na hi mawk hi. Tua hi tak ciangin ah a taktakin ah i Khristian nuntakna bel hoih lo mahmah hi a ci in ah, ahi zongin ah Jesu in ah sihna panin ah hong tankhia in ah Pasian in ah ama maipha a ngah theih nadingin ah ama nuntakna hong kipiakhia a, mulkimhuai takin ah singlamteh tungah hong si a, tua hong sihna hangin ah sihna maimai hi het lo, a kho-ul bang zong a sih ding a ngaihsut ciang amah zong haksa sa mahmah, leitung mi tawh i et tak ciangin ah amah zong leitung mi ahih ciangin ah amah zong haksa sa mahmah in ah kho-ul pen sisan bangin ah kikhia hi mah ta se leh, bek tham lo in ah a lu panin ah te kikhusak in, a khutte ahih leh siktukilhte, a pang panin ah kipdawt beh lai-in si le tui kihel in, a nuntakna hihte khempeuh i theihsa mah bangin ah mulkimhuai takin ah hong sihna hangin ah hih pen Pa maipha ngah ahih manin ah Khristian cih samsiatna panin ah eite pen thupha ngah mi i hi ta hi. Halleluiah. Tua hangin ah a suakta thupha ngah mi, mi nuamsate i kicihcihna pen i Topa Jesu tungtawnin Pa kiang a zuan a, Pa kiang a tung theite i hih manin ah Pasian tate cihna a ngah manin ah thupha ngah mi i hi ta hi. I biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham lo in ah Khristian, tua hi ciangin ah tua Khristian tawh tomlak suk nin la, i hun zong kicing pian in ah, ko bang hih India lamah lai khawng, Airtel khawng ka zat uh hi in ah, tu sung teng bang hoih lo pian ahih ciangin ah ken zong hong tam puah nawn kei ning in ah, ka outline lak dan in ah hong sim suk mang ning la, i theih dingin ah tha i lak kip khop dingin ah tawmkhat hong gen suk ning. Khristian lungsim puak ci mawk ei. Tua hi leh ei Khristian hi ta ci leng, Khristian lungsim puak zia pen koici ding hi ta? A kisam thu khat. Khristian lo le Khristian nak le nambat khat ah itna nei ding, nambat nihna ah manna, nambat thumna ah itna, nambat lina ah lungduai, nambat ngana ah deihsakna, nambat gukna ah laptohna le nambat sagihna ah lungdamna. Hih pen Khristian khat in ah, mimal kim khat ciat in ah i neih ding pen a kisam thu ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Khrist bang lungsim puakna pen tom gen lehang itna hi a, itna lo ngal lei na kiba kei un ci hi. Dena siate, siamahte in ah hong gen khit mah bangin ah itna thu, generation, tulai a khangthakte, new generation le relationship te, tuate khawng zong itna thu mah, itna thu vive. Leitungah i nuntak sung itna thu tawh lo in ah bangmah hi thei lo hi. Tua hi ciangin ah itna nak kisap mahmah ahih manin ah hih i Khristian nuntakna sungah itna, thumanna, cihtakna, lungduaina, deihsakna le laptoh nopna, lungdam mahmahnate i neih kei a hi leh bel Khristian lo tawh i om hi. Tua hi ciangah Matthai a lian 5 a neu 13na bang ci hiam cih leh, note pen ci bangin ah a al ding, khuavak bangin ah a tang ding ci mawk ahi ve Pasian in. Ei Khristiante pen ci bang a al a, khuavak bang a a tang dingin ah Pasian in hong telte hi mawk hi. Tua hi ciangah ahi zongin ah tun nam khat pan gen leuleu lehang, tuhun ciangin ah Khristian a tamzawte in ah bang ci hiam cih leh, i nuntakna sungah kilehbulh mahmah in ah, hih i nuntakna sungah i neih ding thute sangin ah Pasian tawh kilangngatna khawng kinei zaw in ah, hih tengah bel tuhun Khristian i mawhnate ci-in ah, khen guk in ah hong suah ing in ah, nambat khat ah ahih leh ki-itna kiam, pawlpi pai, sa pai, Jesu sang a thuphate bek kideih zaw. Nambat nihna ah angsung bek khual, enna, elna, kiliatsakna tawh kidim. Nambat thumna ah innkuan sung, pawlpi sung, khua le tui sung kithutuahna tawm semsem ta. Nambat lina ah biakpiak kikhop sang, zusai, ansai, bungsai le siatna namkim tawh kidiah nuamsa zaw. Nambat ngana ah pilna, siamna, hoihna, hauhna, minthanna, vangneihnate hong pia Topa ading zang lo, hong piaksa thuphate tungah lungdam koh kik ding thei lo, phawk kik lo cih bangin ah ki-om hi. Tua hi ciangin ah ngana sungah i et tak ciangin ah pilna, siamna, hoihna, hauhna, minthannate hong pia Topa adingin ah i zat loh takpi pen Pasian pen khasia mahmah ahi ve. Pasian in ah Israel-te zong thuciam lui sungah i et tak ciangin ah nidang in ah haksatna a thuak hun ciang bang hiam cih leh Pasian a taihsat hun uh ciang haksatna Pasian in ah na na pia ding hi. Pasian a taihsat hun uh Baal kamsangte bia-in, milimte bia-in, thangtat in a om hun uh ciangin Topa in amau pen gimsak mawk hi. Tua mah bangin ah tun zong i nuntakna sungah Topa hong piaksa pilna siamnate ahi zongin ah hong piaksa thupha khempeuhte dit kik ding ahi kei zonga lungdamna koh theih ding pen en mangngilh kha mawk i hi ve. Tua pen mawhna khat zong hi mawk hi. Tua hi tak ciangin ah ei Khristian i nuntakna bang Pasian in hong koici tawisang hiam cih leh nidang in ah i pu i pate phu kila, phungtung le phungnuaite gal le sa in kivat uh a, zangtung le zangnuai nangawn a kilai ngiatngiatte, phu kila ngiatngiatte hi a, dawi le kau bia in a om lai un ah amau pen Pasian thei lo mawk uh ahi ciangin ah hih dan in ah puan nangawn zong silh thei lo uh, khedap zong buh thei lo in om tiltial uh hi. Ahi zongin ah Pasian thupha i sang a, Kawlgam sungah Sia Judah Tan hong pai masa in tua khit tak ciangin ah ei Zogam sungah bang hi leh Carson Tonu Topate, Khup Topate hong pai in ah khedap bulh dan, puan silh dan, lai at dan i lai ding nangawn zong hong atsak ciangin ah lai nei Zote, Zomite i hi pan a. Tu in ah Pasian thupha tawh USA, Malaysia ahi zongin, Singapore ahi zongin, Australia ahi zongin ah mun sanna gam tuamtuam ah ki-om in, ahi zongin ah Pasian thupha piakte pen en zau ngaihsut lua hi hang. Lungdam koh ding pen tuat kik thei nawn lo i hih manin ah Pasian tungah tuate pen lungdam i koh kei leh hi thei nawn lo hi. Hong tawisang Topa, tua niamna pan hong tawisang, lai thei lote lai thei a hong bawl, minam lian a hong bawl, Zomite tun i tuntunna Pasian in Lai Siangtho sang i kah zong, na i sem zong Pasian in mi nuai ah hong omsak nawn het lo hi. Amen. Tua i ciangin ah Pasian kiangah pen na khempeuh kiciang ahih manin ah i Khristian nuntakna in hong nak tawisang lua hi. Zomite pen i Khristian nuntakna in hong tawisang a, tu in ah leimong dongah Zomite ading bek hi lo, mailam hunah ei khangnote pen Kawlgam, Kawlgam ading bek hi lo, leitung bup dongah pen Pasian minthangsakin Matthai lian 28, a neu 18, 19na a ci mah banginah note khempeuh, leitung khempeuh a vak kau inla, mi khempeuh keimah nungzui suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un a cih mah banginah ei pen Khristian mimalte i hihna tungtawnin i Khristian in vangam hong tun lo ding a, i Khristian innah i gamtatna zong hong khel zo tuan lo ding a, Jesu bekin i gamtatna hong khel zo ding ahih maninah i nuntakna ah khuavak bang hi in cih banginah i tan ding kisam ngiat hi. Tua i tak cianginah nambat gukna ah tulai Khristian pen bang tawh hong genteh ka hi hiam cih leh, saihka tungtuang Khristian tawh kibang ci keng gang zuzen hi. Saihka tungtuang i thei hiam o leh, saihka tungtuang pen bel kei bang 2009 sung, 2009 kuma Kawlpi zin kha pan kaih cianga Khamkhua pan na kitawta mahmah lel sa mai cia kimaitang phat na lo. Inah Kawlpi ah bang saihka na tam mahmah, tua nangawn pen muhnop kisa mahmah ahi ve. Inah saihka tungtuangte pen i theih dih pen kinung le ngat e maw? Kinung le ngat inah i painopna pen kipai inah ahi hanga a tawpna ah i tuannopna a zung i tun ciang kikum ziau inah kiho pen tam khol lo ahi ve. Tua mahmah i Khristian nuntakna sungah saihka tungtuang banga a mina Khristian hi inah ut bangbanga om inah Pasian tawh kiho ding mahmah thei ngiat lo, Pasian thu a sim ngiat lo inah a mekhan Khristian cih ciang bek tawh om i cianga Pasian tawh kiho thei lo, i upna la bangmah om lo, Pasian in bang ciang sem thei, Pasian in bang ciang hih thei, koici zah dana Pasian vanglian cih pen thei lo i hih maninah i nuntakna pen kipuahphat kik ding nak kisap lua hi. Tuinah kong it Zomi a ithuai a zahtakhuai a kuamah peuh khangnote nupi papite Lai Siangtho ah ciah kik ding hi hang. Kala lian 3 a neu 40 na ah bang ci hiam cih leh i gamtatna sate kihei kikin i Topa kiang lamah kihei kik ni ci hi. Topa inah a tapa neihsun it inah hong pia ahih leh en i lungtang beek pia zo lo ding maw? Thuciam Lui sungah hi leh kelsi, gansi, lasite kisam a, ahi zong inah tun Jesu sisan hang tawh a tawntung inah tua hotkhiatna kongpi ah i lut theih maninah Jesu tungtawn i upna i lungsim beek nisim in pia zo lo ding i hi hiam ci inah kong hanthawn nuam hi. Tua hi cianah saihka tungtuang bang Khristian i nuntakna sung pan inah kihei kik inah kimaingat ta inah Pasian tawh kimaingat in nisim inah Topa kammal sim in Topa thu lungngai inah i om ding pen kong deihsak mahmah hi. Pawlkhatte bang Lai Siangtho sangkah pipi mah, ei sungah bel pa kei ni e, Lai Siangtho sangkah pipi mah zong khat veivei cia hih Lai Siangtho sim zong thadah sam ei cih dan khawngah kiom kha thei ahi ve maw? Khat veivei ciangah hih dan khawng om thei ahi hangah mihing i ciangah kimawhsak thei om lo. Ahi zong inah kiphawk kik ding i upna pen bang ci hiam cih leh nisim inah khuam bang inah kilok a i kisittel ding kisam hi ci inah tua ka hong gen nuam hi. Tua bek tham lo inah a tawpna ci ni, a tawpna chat tungtang ei. Khristian nuntak zia koici nuntak ding. Rom a lian 13 a neu 14na ah kidal nadingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte zang unla na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un. Rom a lian 13 a neu 14 maw? In na pumpi uh deihna gamtat nadingte nusia ding ci ta mawk ahi ve. Tua hi cianga tua sungah pen Khrist i galhiam in bang hiam cih leh Khrist in galhiam pen tua pen nam sagih om a, Efesa a lian 6 a neu 14 pan 18 na na en leu cin. Nambat khatna ah kawng gakgak bang inah thutak zang ding. Nambat nihna ah awmdal bulh bang inah thuman zang ding. Nambat thumna ah khedap bulh bang inah lungdamna thu hilhkhia ding. Nambat lina ah lumpuak bang inah upna nei tawntung ding. Nambat ngana ah siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei ding. Nambat gukna ah Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu namsau zat bang inah zang ding. Nambat sagihna ah Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin thum ding ci hi. Tua teng pen Khrist i galhiamte ahi hi. Tua hi tak cianginah i nuntakna sungah pen hih Khrist i galhiamte kisam mahmah hi hang. Hih Khrist i galhiamte i neih kia le pen bel haksatna ahi zonginah, kiniamkhiatna ahi zonginah, a hoih lam limlim om lo ding ahih maninah i i Topa Jesu Khrist zia lungsim i puak nadingin ah mimal khat kimciat i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua bek tham lo in ah tawmkhat kong gen nop lai in ah, hih bang hun ah pen, tu bang khuahun sia sungah pen i Topa lo tawh kalsuanna pen a mawk napi hi a, leitung hauhna, pilna, siamna, hauhnate pen, tuate pen a mawk napi taktak ahih lam kilang mahmah hi. Paknamtui thunkholh bangin ah upna sungah, i Khristian nuntakna sungah i upna pen nisimin ah a kidem hiam ci-in ah i kiphawk thakthak ding kisam mahmah hi. Tua ciangin ah ei Lai Siangtho sangkahte bang tu laitak om i ciangin ah, a kei a kipan a kuamah peuh in ah pawlkhatte pen Lai Siangtho khawng sangkah le Mangpau kitheisak pianin, a tun kik uh ciang pawlpi siate khawng, pawlpi siamahte khawng, ahi zongin ah upate khawng pen neu muh nuam pianin om kha thei zenzen ahih manin ah, tua bangin ah ei teng lakah i om loh nadingin ah deihsakna tak tawh i kigen nuam hi. Kiniamkhiat ding, mite a pil tektek a le a picing taktakte pen pil tektek dingin ah kiniamkhiat tektek hi mawk ahi ve. Ei Zomite pen tua dan hi lo in ah a kiatte pen kisawn behsuk in ah a niamte pen kilamto nuam lo i ciangah pen tua pen namneu lungsim khat pua lai i hih manin ah mailam hun ciangin ah i Khristian lungtangte hoihtakin a puah in a kicing lote i hih theih bangin a lamto in a awngmiante, a gualzote pen pahtawi siam dingin ah i kideihsak hi. Tua hi ciangin ah i sangkah sungin ah zong kiniamkhiatna kisam mahmah ahih manin ah Jesu hong hilh ahi thuakzawhna, na pang langkhat hong kibelh leh a langkhat dawh in cih tua mah bangin ah mimal kim khat ciat ah i nuntak theih ding pen nak kisam mahmah hi. Sia Cin Do Kham a dam lai-in ah hoih ka sak mahmah thu khat in bang hiam cih leh Zomite a gualzote kipahtawi ding, kipahtawi ding cisak ziahziah in, a guallelte kilamto ding, kilamto ding, kilamto ding ci ziahziah a omna, a omsak tak ciangin ah ka lung pen hong theih khak loh hang dam mahmah in, hih dan pen itna man taktak, makai hoih makai pha i neih manin ah manpha ka sa mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah zong ei mailam hun ah makai dingte in ah, Zomite in ah bang ci hiam, tua kipan ah new generation te in ah i kalsuan nadingah bang ci, i buk mun khan in a niamte lamto in a awngmian a gualzote tawisang ngiat ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah, Topa kammal Lai Siangtho pen Khristian nuntakna i sim kia le picinna taktak om thei lo hi. Khristian i hihna in vangam hong tun lo a, pawlpi AG Tuiphum i hi zongin ah, Seven Day i hi zongin ah, RC i hi zongin ah, UPC i hi phial zong, A pan Z dong pawlpi i om phial zongin ah, tuate in ah vangam tun lo a, Topa in ah thupisak ahi, na kha in a lunggulhna Jesu Khrist tungtawn in Pasian kiang na tun nading ahi hi. Tua in Christian the true life, tua pen nuntakna man taktak ahi hi ci-in ah i kihanthawn nuam hi. Bek tham lo in ah, hih Lai Siangtho pen bangzah ta in ah manpha hiam cih leh, hih Lai Siangtho pen tunung mahmah in ah nungkal sung, Cikha ah inn khat kang in ah i theih tek ding ahi. Inn teng khempeuh kang zihziah ahi zongin ah, Lai Siangtho ahih leh kang vet lo in ah, hih ci om siset in ah, a lim tawh bang a post uh tak ciangin ah kilem thei siset lai le kilawm hi. Bangmah ci kilkel lo hi. Tua zahta langnih a hiam namsau Lai Siangtho pen mun pia ta ding hi hang. Game te, Facebook te i piak mah bangin ah, tuate pen tawmkhat siaw in, i buk mun khat in Lai Siangtho ah ciah kik in Khristian nuntakna a man taktak Topa kiho ngiat, nisim na sim in Topa kiho ding i kidei. Nisim na sim na Topa kiho kei pen bangci dia Kawlpau bang hi, kutuih na kutuih a ci uh. Lungsim takpi, hih lungsim takpi tawh i mitmuh ngiat dan a Topa ompihna pen khansa thei ngei lo ding hi a. Theory te in ah Pasian kiang hong tunsak lo a, upna tawh i gamtatna ciangin ah Pasian in ah a maipha hong ngahsak thei pan ahih manin ah, hihte i kihanthawn nuam hi. Hun tomno sungah hih tengah genkhialhnate le kicin lohna tuamtuamte a om leh, tuate khempeuh itna tak tawh kimaisak ni. Tua pen a cil ahih manin ah ka PowerPoint zong tu laitak sempi nai lo. Ka computer nei zong sawt nai lo ahih tak ciangah tu teng zong kei le kei a buai khop pian ka hih ciangah, bangmah kiginzawhna om lo ahih manin ah, a bangmah khempeuh mawhmaina khialhnate a om leh kimaisak ni inla, i Khristian nuntaknate ah mite adingin ah lim hoih lim pha in, ci bangin alh in, khuavak bangin ah a tang dingin ah mimal kim khat ciat i nuntakna sungah Topa Kha Siangtho a thak nuntakna tawh hong ompih henla hong hopih den tawntung ta hen. Lungdam mahmah ei, tua teng ci ni ei. Tham lo in ah tuhun Christian cih thulu tawh i siapa Sia David Khai Bawi in zong thumanpha tampi tak hong hawmkhia in ah, eite nuntakna a kisam mahmah ahi Christian lungsim puakzia, Pasian hong piak thuphate ama dinga zat kik ding ahi zongin ah, Zomite i Christian nuntakna mete, saihka tungtuang bang nuntakna panin ah Topa lamah a kizuan zuan kik in ah, Christian galhiamte pukim ciat in ah, Topa in thupha hong piak semsem, i pil semsem Topa in lapsang tak ciangin ah a kiniamkhiat tektek dingin ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen, mimal kim khat ciat Topa thupha hong pia hen la, i siate tegel zong Topa in zatsak semsem ta hen. Hele i hun